Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Ӕрдзы ныхмӕ тох кӕнӕн нӕй. Тыхджын дымгӕ ӕрцыд бон раздӕр Мӕздӕджы. Цы бахъыгдардта ӕмӕ чи иуварс кӕны фӕстиуджытӕ. Дӕ райгуырӕн хъӕуы дын дӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ куыст куы уа ӕмӕ ма дын уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ дӕр куы снысан кӕной, уӕд ма уымӕй хуыздӕр цы хъуамӕ уа? Программӕ «Земский доктор»-ы тыххӕй дзурӕм нӕ равдысты. Ме ххуыс кӕм хъӕуа, уӕлдай нӕу любой рамӕ дӕр. Мӕ хъусгӕ дӕр уӕд никӕмӕ бакӕндзӕн. Уже просто цӕмӕй ме мбӕлттӕн зын ма уа. Ирыстоны сахъгуырдтӕй иу ӕфсӕддон Туаты Артур ныртӕккӕ ис Цӕгат Ирыстоны, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ дзуры йе мхӕстонтимӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕгимӕ уӕ зонгӕ кӕнӕм чысыл фӕстӕдӕр. Мӕздӕджы районы дарддӕр ӕххӕст кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы цауы фӕтк. Аварион службӕтӕ иуварс кӕнынц ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ. Фыццаджыдӕр кусынц социалон объектты ӕмӕ хи хӕдзӕртты. Зноны тыхджын дымгӕ ӕмӕ тӕрккъӕвда бахъыгдардта районы цалдӕр цӕрӕн пункты. Дымгӕ систа бӕстыхӕйтты сӕртӕ, афӕлдӕхта бӕлӕстӕ ӕмӕ информацион баннертӕ. Мӕздӕджы хъыгдӕрд баййӕфтой 10 хӕдтулгӕйы. Боны дӕргъы фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынц электриктӕ, фӕндаггон службӕйы кусджытӕ. Нысангонд ӕрцыд бархионты къордтӕ, уыдон ӕххуыс кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕн. Районы сарӕзтой ӕвзӕр боныхъӕд цы зиан ӕрхаста, уый бӕрӕггӕнӕг къамис. На сегодняшний день комиссия работает. Большое спасибо правительству, Министерству строительства, Министерству жилищно-коммунального хозяйства. Они выехали прям ночью у нас здесь были, решали вопрос об оказании помощи, чтобы оценить тот ущерб, который был принесен Моздокскому району. И сегодня с 8 часов, как говорится, помощники работают в полную силу, чтобы определить именно объем совместно с нашими представителями. После определения объема, ну, будут составлены акты и, ну, о дальнейшем, как оказать помощь. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло видеобастдзинады фӕрцы ӕрдзырдта нӕ республикӕ ӕмӕ китайаг провинци Фуцзянимӕ ӕмгуыстадыл. Китайӕрдыгӕй ӕмбырды архайдтой инвестициты дунейы ӕмвӕзады специалист Шарбель Халил Надер ӕмӕ провинци Фуцзяны экономикон рӕзты хицауады минӕвар Рен Инь. Мадзал амыдта проекты автор Гусаты Иринӕ. Йӕ архайджытӕ сбӕрӕг кодтой, ӕмгуыстад хуыздӕр цы къабӕзты рӕздзӕн, уыдон. Се хсӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад, промышленнон кондад, хъӕууон хӕдзарад, культурӕ, спорт ӕмӕ туристон къабӕзтӕ. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фӕпайда уыдзӕн дыууӕ регионӕн дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг рахаста хъӕппӕрис китайаг специалисттимӕ иумӕ экономикон рӕзт, базарадон ӕмӕ культурон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныны пъланыл бакусын. Ахуырады къабазы та ӕмбырды архайджытӕ сфӕнд кодтой дыууӕ бӕстӕйаг дипломы программӕ скусын кӕнын. Урсдоны пансионаты кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны студентон сӕрдыгон ӕмбырд ӕрыгоны дыккаг бон. Абон йӕ архайджытимӕ фембӕлд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Регионы разамонӕг фӕсивӕды фӕрстытӕн радта дзуӕппытӕ, фӕхай сын кодта йӕ фӕлтӕрддзинадӕй. Ӕрыгон адӕмы цымыдис кодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы политикон карьерӕ, ӕфсӕддон-денджызон ӕфсады службӕ ӕмӕ бӕстӕйы алы институтты чи ахуыр кӕны, уыцы студенттӕн ӕххуысы гӕнӕнтӕ. Мӕскуыйы адӕмты хсӕн ахастдзинӕдты институты студенттӕ Сергей Меняйлойӕн радзырдтой, Цӕгат Ирыстонмӕ сӕ ссӕуын кӕй фӕнды, бабӕрӕг кӕнын ӕфсӕддон цыртдзӕвӕнтӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕсивӕдӕн ныфс бавӕрдта, сӕ фарсмӕ кӕй балӕудзӕн, уымӕй. Студентон ӕмбырды программӕйы ма уыд бӕстӕйы раззагдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты наукон кусджыты лекцитӕ, уыимӕ ма тренингтӕ ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Мадзал ахӕсдзӕн фарӕстӕм августмӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕмбырд кодта 170 адӕймагӕй фылдӕр. Дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн ӕмбӕлгӕ ӕмӕ хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс бакӕнын. Программӕ «Земский доктор» кадртимӕ фарстатӕ аиуварс кӕнынӕн ӕххуыс у ныр цалдӕр азы. Дохтыртӕ райсынц иухаттон фиддон иу милуан сомы, фелсыртӕ та 500 мины. Ныридӕгӕн районты чи кусы, уыдон сӕ уавӕртӕй нӕ хъаст кӕнынц. Хъӕуты медицинон кусӕндӕттӕ ифтонггонд сты нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хъантеты Ритӕ дохтыртӕй никуы тарст, сабийӕ-иу йӕхиуыл урс халат арӕх абарста. Йӕ уарзон хъазӕн дӕр кукла дохтыры дарӕсы уыд. Йӕ бинонты медицинон кусджытӕ ис, йӕ хотӕ-иу чысыл Ритӕйы арӕх акодтой семӕ куыстмӕ рынчындонмӕ. Алкӕддӕр ӕй фидарӕй зыдта, медицинон кусӕг кӕй уыдзӕн, уый. 30 азы дӕргъы сылгоймаг бакуыста Ӕрыдоны районы центрон рынчындоны реанимацион хайады. Афӕдз размӕ йӕхицӕн снысан кодта программӕ «Земский доктор»-ы бацархайын. То, что ты здесь Ам зындӕр уымӕй у, ӕмӕ низ хъуамӕ дӕхӕдӕг сбӕлвырд кӕнай. Фылдӕр хӕстӕ ӕвӕрд ис дохтырыл, фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ хъӕуы цымыдисагдӕр у кусын. Ӕнцад бадыны рӕстӕг дохтырӕн нӕй, ӕрвылбон тох кӕны алыхуызон низтимӕ. Программӕ «Земский доктор»-ы архайын Хъантеты Ритӕйы рагӕй фӕндыд. Фӕлӕ йӕ кармӕ гӕсгӕ къордмӕ нӕ хауд. Ныртӕккӕ уыцы домӕн систой медицинон кусӕндонимӕ бадзырд бафыссын йӕ бон у куыд ӕрыгон, афтӕ фӕлтӕрдджын специалисттӕн дӕр. Бынаты бакусын хъӕуы фондз азы. Хъантеты Ритӕ райста милуан сомы. Ты можешь свои вот эти амбиции воплотить. Ам ӕххӕстӕй равдисӕн ис дӕ фӕлтӕрддзинад, дӕ куыст аразгӕ у дӕ арӕхстдзинадӕй, ӕмӕ куыд хатдзӕг рынчынӕн куы баххуыс кӕнай, уӕд уый тынг ӕхсызгон вӕййы. Адӕймаджы тых бацӕуы, дӕу руаджы дӕ раст архайды фӕрцы пациентӕн фенцондӕр. Хъантеты Ритӕ иумӕйаг практикӕйы дохтыр у. Программӕ «Земский доктор»-мӕ гӕсгӕ адӕмы дзӕбӕх кӕны афӕдзӕй фылдӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй абон хъӕуы кусгӕйӕ ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. Антибиотики, есть против аллергии, есть сердечно Ис нӕм антибиотиктӕ, аллергийы ныхмӕ препараттӕ, зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты низтӕ дзӕбӕх кӕнӕн хостӕ. Бӕрӕгъуыны фыццагы хуыз бакӕнынӕн ӕппӕт хостӕ балхӕнӕн дӕр ис. Препараттӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарынц. Афтектӕ хъуамӕ алы цӕрӕн пункты дӕр уа. Ахӕм хӕс сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. У нас есть этот вот Ис нӕм процедурӕты, прививкӕты, сывӕллӕтты исӕн кабинеттӕ. Арӕх нӕм ӕрбацӕуынц бынативгӕ комплекстӕ, флюро, маммограф, алыхуызон специалисттӕ, фылдӕр диспансеризацийы фӕлгӕты. Ӕрыдоны районы ацы амбулатори хуыздӕрыл нымад у. Цыппар азы размӕ йӕ сарӕзтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады национ проектмӕ гӕсгӕ. Ам пациентӕн бакӕнынц ӕвӕстиаты ӕххуыс, раиртасынц туджы ӕлхъывдад, сисынц зӕрдӕйы рыст, ӕрӕппарынц температурӕ. Кӕд рынчынӕн хъӕуы сӕрмагонд специалисты ӕххуыс, уӕд ӕй дохтыр арвиты районы центрон рынчындонмӕ. Ис дзы боныгон уӕвыны стационар дӕр, функционалон диагностикӕйы кабинет, кардиографӕй арӕх спайда кӕнынц. Больной поступил с коронарными болями. Рынчын нӕм ӕрбахауд зӕрдӕйы рыстимӕ. Хъӕуы йын ӕвӕстиатӕй баххуыс кӕнын ЭКГ-йы бӕрӕггӕнӕнтӕн хатдзӕгтӕ фылдӕр хатт мӕхӕдӕг скӕнын. Мӕ зӕрдӕ куы фехсайы рынчыны уавӕрмӕ, уӕд фӕдзурӕм тагъд медицинон ӕххуысы службӕмӕ ӕмӕ пациенты фӕхӕццӕ кӕнынц республикон клиникон рынчындонмӕ. Бӕрӕгъуын Хъантеты Ритӕйӕн йӕ райгуырӕн хъӕу у, цӕры дзы 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ Ритӕйы ам алчидӕр зоны, уымӕ гӕсгӕ йыл ӕууӕндынц. Земский доктор хорз ӕххуыс у дӕрддзӕф хъӕуты кадртимӕ баст фарстатӕ аиуварс кӕнынӕн. Афтӕмӕй Бӕрӕгъуыны дӕр фӕзынд дохтыр. Ацы аз программӕйы бацархайдзысты Цӕгат Ирыстоны 24 медицинон кусӕджы. Куыд раздӕр, афтӕ ныр дӕр фылдӕр ваканситӕ ис Мӕздӕджы районы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, программӕ адӕрвӕтин кодтой 2030 азмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Доны был улӕфгӕйӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ рох кӕнӕн нӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады республикон управленийы кусджытӕ бон раздӕр ӕркастысты Дзӕуджыхъӕуы бирӕгӕйттӕй кӕм улӕфынц, уыцы бынӕттӕм. Семӕ уыдысты бынӕттон хиуынаффӕйады, парти Иугонд Уӕрӕсе ӕмӕ Ӕрыгон гвардийы минӕвӕрттӕ. Уӕлдай цӕстӕнгас аздӕхтой доны объекты ирвӕзынгӕнджытӕ рад хӕссынц ӕви нӕ, ис дзы хъӕугӕ дзаумайӕ ифтонггонд постытӕ ӕмӕ медицинон пункттӕ ӕви нӕ, уымӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы былыл ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕвӕрд уой информацион фӕйнӕджытӕ. Фыст сыл хъуамӕ уа доны хи дарыны фӕтк, ӕдасдзинады домӕнтӕ, стӕй найӕн кӕм не мбӕлы, уый. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады республикон управленийы кусджытӕ ма аныхас кодтой фӕлладуадзджытимӕ. Радзырдтой сын, доны был улӕфгӕйӕ хи куыд дарын хъӕуы, стӕй исчи фӕдӕлдон, зӕгъгӕ, уӕд ын куыд баххуыс кӕнын хъӕуы, уый. В ходе этих патрулей особое внимание уделяем с работе с детьми по недопущению их травматизма. Мы видим в первую очередь и водную станцию посетили, и здесь мы видим, что спасатели у нас имеются. Все необходимые условия для активного отдыха людей в городе Владикавказе созданы. К сожалению, не все могут, естественно, посетить и Черноморское побережье, поэтому все, кто не смог выехать в отпуск на море, могут посетить наши городские водные объекты и, естественно, здесь провести и обеспечить досуг и себе, и своим детям. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонды Цӕгат Ирыстоны филиал цӕттӕ кӕны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты кубок рамбулыны ерысты регионты ӕхсӕн къӕпхӕнмӕ. Уыдзӕн Стъараполы фынддӕсӕмӕй ӕвддӕсӕм августмӕ. Турнир арӕзт цӕуы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ветерантӕй инвалидтӕ чи сты, уыдоны ӕхсӕн. Архайдзысты дзы нӕ бӕстӕйы 19 регионӕй 300 минӕвары. Нӕ республикӕйы иугонд командӕйы хыгъды ис 10 ветераны. Ерыс кӕндзысты фатӕй ӕхсынӕй, къуххӕстӕй, стъолхъазӕн теннисӕй, спортивон ӕмӕ электронон хӕцӕнгарзӕй ӕхсынӕй, пауэрлифтинг ӕмӕ паралимпаг волейболӕй. Командӕйы балцы ӕппӕт хӕрдзтӕ йӕхимӕ райста республикӕйы хицауад. Турнир арӕзт цӕуы фыццаг хатт. Ацы къӕпхӕны чи рамбула, уыдон дарддӕр архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Нӕ программӕйы дарддӕры ӕрмӕджытӕ уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы лӕгдзинад чи вдисы, уыдонӕй иуимӕ. Туаты Артур тохы бынаты уыд фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ. Йе фсӕддон хӕлӕрттимӕ ӕххӕст кодтой уӕззау хӕстӕ. Бирӕ хӕттыты ӕрлӕууыд мӕлӕты ныхмӕ, фӕлӕ йӕхицӕн никуы тарст. Алкӕддӕр хъуыды кодта, дзуапп цы лӕппутӕн лӕвӕрдта, уыдоныл. Йӕ лӕгдзинады тыххӕй хорзӕхгонд ӕрцыд алыхуызон майдантӕй. Ныртӕккӕ Артур ис Ирыстоны. Уӕззау цӕфы фӕстӕ хъӕддых кӕны йе нӕниздзинад. Хъайтаримӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Цы къамтӕ у, мӕнӕ кӕцӕй-иу нӕм дзырдта, фарӕстӕм этажмӕ куы схызти, мӕ-иу нӕм уырдыгӕй куы дзырдта, йӕ уыцы къам у. Йӕ бинонтӕм ӕрбадзурын ӕмӕ сын ныфсытӕ бавӕрын Туаты Артурӕн арӕх не нтыст. Къуыримӕ-иу иу хатт кӕд сдзырдта, уӕд хорз, телефоны бастдзинад кӕм уыд, уыцы бынат ӕфсӕддонӕй уыд 70 километры дарддӕр. Уыцы дӕрддзӕг-иу нӕлгоймаджы хъуыд фистӕгӕй ацӕуын. Мӕ дзырдта, алцыдӕр хорз у, ма тыхсут. Чи ницы зоны, может, ӕцӕгӕйдӕр тынг тыхст уыдысты, фӕлӕ махӕн-иу сӕ нӕ дзырдта. Туаты Артур ӕфсӕддон службӕйы уыд 20 азӕй фылдӕр, уый фӕстӕ пенсийы ацыд. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операци куы райдыдта, уӕд фыццаг бонтӕй йӕхицӕн снысан кодта, бынатмӕ кӕй ацӕудзӕн, уый. Ӕфсӕддон комиссариаты йын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр къорд хъуамӕ арвыстаиккой ӕрмӕст цалдӕр мӕйы фӕстӕ. Уыйбӕрц рӕстӕг Артурӕн йӕ бон ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ уыд, ссардта ӕндӕр фӕрӕз, куыд тагъддӕр бынатмӕ бахауынӕн. Ну, фӕразбас кодтон, и фӕстӕ мын чидӕр дзуры, цӕцӕн, дам, дыууӕ-ӕртӕ боны сразу атӕхынц. Уӕд уырдӕм тахтӕн Эдмӕ, Ахматмӕ. Ну, дыууӕ-ӕртӕ боны нӕ, фӕлӕ дыууӕ къуырийы дзы подготовкӕ цыдис. Мӕ цалынмӕ уыцы подготовкӕ цыдис, уӕдмӕ мӕхицӕн адӕм сымбырд кодтон, группӕ скодтон. Уырдӕм ахӕцыдыстӕм. Цы къорд ӕрӕмбырд кодта, уый уайтагъд йе сгуыхтдзинӕдтӕй бӕрӕг адардта. Цыбыр рӕстӕгмӕ ма йын йӕ бӕрны бакодтой ноджы ӕртӕ группӕйы. Раздзог дзуапп лӕвӕрдта ахсджиагдӕр хӕстӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Бӕстон фӕткӕвӕрд алы хъуыддаджы дӕр, тактик, бӕрнон ӕмӕ карз адӕймаг, фӕлӕ уыцы-иу рӕстӕг рӕстдзинадыл хӕст, ӕцӕг патриот. Ахӕмӕй зонынц Артуры йе фсӕддон хӕлӕрттӕ. Ме ххуыс кӕм хъӕуа, уӕлдай нӕу любой рамӕ дӕр. Мӕ хъусгӕ дӕр уӕд никӕмӕ бакӕндзӕн. Уже просто цӕмӕй ме мбӕлттӕн зын ма уа мемӕ, уый тыххӕй мӕхиуыл хӕцын мӕ бон, ну, считай, что семӕ дӕн ӕртӕккӕ. Сӕрмагонд хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕ Артур хъуыды кодта йӕ ӕфсӕддон хӕлӕртты бахъахъхъӕныныл, йӕхи цард ӕмӕ ӕнӕниздзинадыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ. Радон операцийы рӕстӕг Артур баййӕфта цыппӕрӕм цӕф, райста уӕззау контузи. Дыккаг мын тяжелый уыди, бафӕрӕзтон ӕй, фӕлӕ цыппӕрӕм уже все, больницӕмӕ химӕ рцыдтӕн. Мӕ бон цӕуынтӕ нӕ уыдис, иумӕ фӕхуыстӕн. Уым больницӕйы мын адӕм ӕххуыс кодтой. Иу зӕронд ус цы уыдис местный, уым этой Алчевской, Алчевской хуызтӕн. Дзы иу зӕронд ус уыдис, мӕ мӕм тынг касти, цыма йӕ фырттӕн афтӕ. Мӕ бултеттӕ мын ныссӕрфта, хӕрын мын кодта, ӕмӕ бон сыстын нӕ уыдис мӕ. Мӕ фендзынӕн, мӕнӕ та уырдӕм цӕуын, мӕ фендзынӕн. Уӕззау цӕфтӕ Артуры ӕнӕниздзинадыл фӕбӕрӕг сты. Ныртӕккӕ дӕр йӕ къухтӕ ӕмӕ къӕхтӕ ӕвзӕр кусынц, хъусӕй хорз нӕ хъусы, цӕстытӕ дӕр хъыгдӕрд баййӕфтой. Фӕлӕ йӕ ӕппӕт уыцы зындзинӕдтӕ нӕ уромынц. Артур куыд тагъддӕрӕй тырны йӕ ӕфсӕддон хӕлӕрттӕм. Кӕд мӕхӕдӕг ам дӕн, уӕд мӕ хъуыдытӕ та ӕппыныдзух уым сты, сӕ фарсмӕ, зӕгъы Артур. Нӕлгоймаг ӕхсарджын ӕмӕ фӕзминаг кӕй у, уым диссагӕй ницы ис, йӕ хистӕртӕ дӕр хӕцыдысты сӕ райгуырӕн сӕры сӕраппонд. Цы ном ӕмӕ намыс ныууагътой, уыдон та сын Артур дарддӕр бӕрзонд хӕссы, дӕнцӕг у йӕ ӕртӕ фыртӕн. Ахуыр сӕ кӕны фыдыбӕстӕ уарзын ӕмӕ хъахъхъӕныныл. Калоты Дзерассӕ, Гӕджиты Георги, Ирыстон, хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.